atu ai pē ʻetau ako pea mei heʻene folofola. Lēsoni ʻoku ʻomai ke tau ako mei ai he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 8, pea ko e veesi 31 ki he 38. Maʻake vahe 8, veesi 31 ki he 38. Toki maʻu faingamālie pē muʻa ke toki lau fakalautelau, pe lau fakaikiiki ʻa e veesi ni, ka ʻoku fakaʻamu ke tau toʻo kongakonga lalahi pē ʻa e veesi 31 ki he 38, ke tau ako mei ai ko e hā ʻene fekau, ko e hā ʻene fakalotolahi, ka meʻa tēpū, ʻaonga ia ki heʻetau malanga, ʻaonga ki heʻetau teuteu ʻetau failotu, mo hotau laumālie pē heʻetau fononga mei taimi, ke tau aʻusia ʻitāniti ʻetau fononga mei ai. Fakafetaʻi mou meaʻi pē ʻetau lolotonga fononga eni he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Pea ko e faʻahitaʻu fakakalisitiane ko eni ko e ʻaho ʻe 40 kimuʻa ʻi he ʻIsitā. Pea ko e ʻaho eni, ngaahi ʻaho eni naʻe ʻaukai ai ʻa Sīsū ʻi toafa. Pea ʻoku fai ai ʻetau fononga Lēniti ko hono ʻuhinga, Sīsū ko hoʻo mamahi ko e koto vaikauʻaki. Konga lahi ʻe fā ʻoku fakaʻamu ke u talanoa mei ai ʻi he Maʻake vahe 8 veesi 31 ki he 34. Ko e konga ʻuluaki, ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa ʻo pehē ko e hala fononga ʻo Sīsū ki he kolosi. ʻA ia ko e veesi 31 ia ki he veesi 33, ko e hala fononga ʻo Sīsū ki he kolosi. Nofo ena ʻa Sīsū ʻo fakaʻamu ke fakamahino ki he kau ako, fakamahino ki he kau fanongo, ko ʻene fononga mai ki he māmani, ko ʻene hāʻele ʻa e māmani ko eni kuo pau ke hake ki he funga ʻo e kolosi. ʻOku ʻikai ko e funga ʻo e kolosi ia ko ha toki tupukoso pē ia ʻi māmani, ke hāʻele mai pē ʻa Sīsū ʻo pau, te u ʻalu ʻo pekia, ʻikai. Naʻe ʻosi tālangaʻi ia mei muʻa, naʻe ʻosi palōfisai ia he kau palōfita. Pea naʻe hoko mai pē ʻa Sīsū ia naʻe ʻosi pau pē ʻa e Fānautama ʻa e Tangata ia ke hake ki he funga ʻo e kolosi, ko e ʻuhinga pē ke huhuʻi ai ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Ko ia ko e veesi 31 pea mo e veesi 33, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino, kuo pau ke fakatangaʻi, kuo pau ke fakamamahiʻi ia, kuo pau ke fakataleʻi ia ʻi he kau taki lotu ʻo e ngaahi ʻaho ko ia, pea kuo pau ke pekia, pea hili hono ʻaho ʻe tolu, te ne toe tuʻu mai. Ka ʻi he hangē ko mou meaʻi he talanoa, feinga ena ʻa Pita, mā Pita he sio ʻa e kakai. Talaange ʻe Pita, ʻe Sīsū, ʻoku tuku e faʻahinga talanoa pehē. ʻOku ou tui pē, ʻikai ke hiki ia ʻe Maʻake, ko e anga ʻetau nofo ʻo fakakaukau. Ko e ʻuhinga ko e sio ʻa Pita ia ki he vā ʻo e kaungā fononga. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Maʻake, hanga ʻe Pita ʻo fakamatala kia Sīsū e meʻa, kae kehe, talaange ʻe Sīsū, Pita, tuʻu ki mui Sētane. He ko e meʻa ʻoku ke mamata ki ai mo ke sio ki ai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaʻotua ia. ʻOku ke sio fakakakano koe ia. Ka ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke hoko. ʻOua te ke toe feinga koe Pita ke taʻofi hoku ui he māmani. Ko e misiona naʻa ku haʻu ai he māmani ko eni, kuo pau ke u hake ki he funga ʻo e kolosi, kuo pau ke u pekia, pea toe tuʻu hili hono ʻaho ʻe tolu, ko e ʻuhinga pē ke huhuʻi ai ʻa e hia ʻa māmani. ʻA ia ko ʻetau konga ʻuluaki ia. Konga hono ua, ʻa ia ko e veesi 34, ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa ia ko e muimui kia Sīsū, kuo pau ke tau fua kolosi. Hili ko eni ʻetau konga ʻuluaki ʻi he veesi 31 ki he 33, hili hono fakamatala ʻe Sīsū ʻo ne fakahaaʻi ʻa e teu hono fakamamahi pea mo ʻene pekia pea mo hili, mo ʻene toe tuʻu hili hono ʻaho ʻe tolu, pehē ke ne hanga ʻo nekina ʻa Pita. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo talaange, mou fakatahataha mai. Kātoa e kakai naʻe ʻi ai mo e kau ako, pea fakamatala leva ʻe Sīsū, ʻa ia ko ʻetau konga hono ua eni. Fakamatala ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke fie muimui mai, kuo pau ke ke hoko ko e mateaki. Kuo pau ke ke fua hoʻo kolosi, pea te ke hoko leva ko hoku lahi. Ko e konga hono ua ia ʻo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, konga mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu. Kapau te tau hoko ko e kau muimui ʻo Sīsū, talamai kapau, kuo pau ke tau mateaki. Kuo pau ke tau fua e kolosi. Fakatokangaʻi ange ko e mateaki ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ko ʻetau hanga ʻo mate, ko e misiona kuo ʻomai, kuo pau he ʻikai ke toe fai fakalohiʻi mofisi. He fai koloa pē ke fai ʻa e ngāue, mo e misiona naʻe ʻomai ai ʻe he ʻEiki. Hangē ko ia ko ʻetau konga ʻuluaki. Hoko mai pē ʻa Sīsū, hili hono papitaiso, hili ʻene ngaahi fai fakamoʻui, hili ʻene ngaahi ngāue kotoa, talamai ʻe Sīsū ʻikai, kuo pau ke fai mo fononga. Fakatoʻotoʻo pē ʻa Sīsū ia ke fai mo fakakakato ʻene misiona. Ko e mateaki ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū ki ai. Pea talamai leva ʻe Sīsū, kapau leva te mou muimui mai kiate au, te mou mateaki hangē pē ko au. Hangē ko ʻeku mateakiʻi ʻa e pau ke u hake ki he funga ʻo e kolosi. ʻIkai ke ngata ai, kuo pau ke mou fua e kolosi. Ko e kolosi ko eni ʻoku lahi pē ʻetau hanga ʻo faʻa malangaʻi, tau pehē pē ko e fua kolosi, ko ʻetau fua e kavenga, tau fua e mamafa, mo e ngaahi mafasia. Pea ʻoku lahi pē hono faʻa malangaʻi pehē, ko ʻetau fua e kolosi, ko ʻetau ō mai kia Sīsū, ko e ofi ki he afi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻi ai hono ngaahi matamataʻau, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻoho ʻa e fili, ʻio moʻoni kotoa pē ia. Ka fakatokangaʻi ange ko e fua kolosi ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū ia ko eni, ʻa e pau ʻiate kita, ʻa ʻete tui ki he kaveinga ngāue ʻoku te haʻu mo ia, ʻa e pau ke fakakakato ʻa e misiona. Ko e kolosi ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū ia kiate au ia, ʻoku ʻikai ke mafasia ia. ʻUhinga mai ʻa Sīsū kiate kitautolu, ke ke fua eni ʻa e kolosi ʻoku tala mai ʻe Sīsū. Ko e kolosi ko ia ʻe fua pē ʻe Sīsū. Te tau ʻalu maʻamaʻa pē kitautolu. Manatuʻi ʻoku siʻi folofola mai pē ʻa Sīsū ko ʻene ʻioke ʻana, ʻoku ʻioke pē ʻo molū. ʻOua te tau faʻa lahi ʻetau faʻa malangaʻi kitautolu ia, ʻe kaungā Kalisitiane, kuo haʻu kia Sīsū, kuo pau ke ke fou koe he faingataʻa. Toe foʻi e kakai ia, toe holomui atu kinautolu ia. ʻIkai, ko e haʻu kia Sīsū ia te tau haʻu ʻo maʻu ai e fiefia, te tau haʻu ʻo maʻu ai e tauʻatāina. He ko e lau ʻe hai te tau fua nai ha kolosi? ʻOsi fua pē ʻe Sīsū ia e kolosi maʻa kitautolu. Meʻa ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ia kiate kitautolu, ko e kolosi ke ke fua ʻe koe, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai pehē kiate au, ko e kolosi ke ke fua ʻa hoʻo tui mai kiate au. Tui ki heʻeku pekia, tui ki heʻeku toetuʻu. Ko e kolosi ia, ko e maʻu e moʻui taʻengata. Tuku ʻe koe e ngaahi faingataʻa ia ʻo e māmani ko eni, talanoa ki ai e punake, kau tau ʻa e ʻOtua, tau laka atu, loto toʻa, te tau tau ke motu pula, pea te tau tau ke ikuna. He ko e huafa ʻo Sīsū ia ʻoku ne taki kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kolosi ia ke tau mafasia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau mafasia ai kitautolu ia, ko e ʻuhinga ko e taimi pē ke fakapapauʻi ʻetau tui mo ʻetau nofo ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga ia kiate kitautolu. Ko ʻetau ō mai ki he ʻEiki, ko ʻetau tali ʻa Sīsū, ko e taimi ia ke tau maʻu ai e fiefia. ʻOku ʻikai ke tau ō mai tautolu kia Sīsū pea te tau toe fua, tau toe fua, ʻikai. Fua pē ʻe Sīsū ʻetau kolosi. Meʻa fiemaʻu ʻe Sīsū ia, tau hoko ko e mateaki. Fua e kolosi ko ʻetau tui, tuʻu maʻu ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e konga hono tolu leva ʻa ia ko e veesi 35 ki he 36, ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa e konga ko eni ko e foaki ʻetau moʻui ke mole, koeʻuhi ko e kosipeli. ʻOku talanoa ai ʻe Sīsū, talaange ʻe Sīsū, kapau leva te ke foaki atu koe hoʻo moʻui, ke fakahaofi hoʻo moʻui, ko tuku ia ʻau hoʻo moʻui ke mole. ʻO kapau leva te ke foaki hoʻo moʻui ko e ʻuhinga ko au, ʻuhinga ko Sīsū, pea mo hono tala, ʻoku ʻuhinga ki he kosipeli. Ko e hā e kosipeli? Ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e hā e ongoongolelei? Ko ia ʻa ʻene pekia mo e toetuʻu, ko ia ʻe tui ki ai, maʻu ai ʻene māʻoniʻoni, maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e kosipeli ʻa Sīsū. Pea tala mai ke foaki ʻetau moʻui ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga kiate au, ko e konga hono tolu ko eni, ʻuhinga ʻa Sīsū, ko ʻetau ō mai ke ngāueʻi ha misiona, tau ō mai ke ngāueʻi ha taumuʻa, kuo pau ke foaki ʻetau moʻui. Kapau tau ō mai pē tautolu ke fakahaofi pē ʻetau moʻui, ke tau hao pē tautolu, ʻikai ke tau kau tautolu he ngalivale, hūfanga he fakatapu, ke tau kau tautolu hono taukaeʻi, ko e ʻuhinga pē ko e kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau fakatokangaʻi he ngaahi ʻaho ni e tuʻu e kaungā Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni, ke tala e moʻoni, pea taukaeʻi nautolu ko e ʻuhinga ko e moʻoni. Haʻu pē tautolu fakahaofi pē ʻetau moʻui ko ʻoua te tau kau. Talamai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ko e fakahaofi hoʻo moʻui, ko e tuku ʻau ia hoʻo moʻui ke mole. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻaho ni, tukuange ʻetau moʻui ke mole. Polata ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻetau maʻu mai ʻetau moʻui. ʻOua ke tau maʻu e moʻui, ʻa e koloa ʻa e māmani ko eni kae mole ʻetau moʻui, kae mole hotau laumālie, kae mole hotau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, hā hono ʻaonga? ʻOua ke tau maʻu e poto mo e mafai mo e meʻa ʻa e māmani ko eni, kae mole hotau laumālie, ʻetau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, hā hono ʻaonga ʻetau maʻu? ʻOku ou tui ko e tāpuaki ʻetau konga hono tolu, fiemaʻu e kaungā Kalisitiane, kaungā taope mo koe Sīsū, foaki ʻetau moʻui, hangē ko e ngaahi lea maheni ʻoku tau anga maheni, ke polata ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, he ko ʻetau foaki ʻetau moʻui ke mole, ko ʻetau maʻu mai ia, maʻu ia hotau kalauni mo e ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e konga fakaʻosi leva ʻetau lēsoni ʻaho ni, ʻa ia ko e veesi 38 ia, ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa ia ʻo pehē, ko ia te ne maaʻi ʻa Sīsū, ʻe maaʻi e tokotaha ko ia ʻe fānau tama ʻa tangata. ʻA ia ʻoku talanoa ia ki he kuonga ʻo e fakaʻosi. Talanoa ia ki he kuonga ʻe fakamaau ai ʻa e māmani ko eni. Talanoa ʻa Sīsū ia, kapau ko ia ʻoku ne hanga ʻo maaʻi ʻa e kosipeli. Hangē ko ē ʻoku ou fakatalanoa ki ai. Konga lalahi ko eni ʻe tolu ko eni, ʻuluaki, konga hono ua, konga hono tolu. Aʻu mai ki he konga hono fā, talamai ia he ʻaho ni, kapau leva ʻoku ke hanga ʻo maaʻi e kosipeli, kapau leva naʻe ui koe hoʻo misiona ki he māmani ko eni ke talaki e kosipeli ʻa e ʻEiki, haʻu tautolu ʻo maaʻi. Pea talamai, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakamaau ai e māmani ko eni, ʻe maaʻi koe ʻe fānau tama ʻa tangata. Pea ʻoku ou tui au ko e fili lahi ʻetau tō ai he ngaahi ʻaho ni, ʻetau feinga pē tautolu ko e ʻuhinga ko e sio ʻa e kakai. Tau feinga pē ke fakaʻapaʻapa pē tokua ʻetau malangaʻi e kosipeli, ʻoua naʻa lavea ai hotau kaungā fononga. ʻIkai, talamai he ʻaho ni ia, misiona ke talaki e folofola, tuʻu taʻeteki, Talaki ke foaki hoʻo moʻui ke mole. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau taʻau tautolu he tukufakaholo fakasiasi, tukufakaholo e talatupuʻa. Kae tuku e moʻoni ʻa e folofola. ʻOku lea ki ai ʻa Paula kia Tīmote ʻi he 2 Tīmote. Talaange ʻe Paula, fakaʻehiʻehi mei he talatupuʻa, fakaʻehiʻehi mei he ngaahi tala ʻo e māmani, ka ke malangaʻi e kosipeli ʻi ha faingamālie mo e ʻikai ha faingamālie. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ʻa ʻoua te tau mā he tuʻu ʻo tala e moʻoni. Tau fakatokangaʻi tautolu he ʻaho ni, ko ʻetau tuʻu ko ē ke tala e ngaahi moʻoni he ngaahi ʻaho ni ki he puleʻanga, ki he politiki, hū mai ʻa e tēvolo mei fili ki he loto fale e siasi. Tau feinga tautolu ke tala ʻa e moʻoni, ʻoku tau mā he talaki ʻa e moʻoni, koeʻuhi tokua ʻe femotumotuhi ai hotau vā mo hotau kaungā. Hangē ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū. ʻUmaʻā ke tau fevāleleiʻaki e māmani ko eni kae mole hotau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae mole ʻo ʻikai tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, hā hono ʻaonga e moʻui he māmani ko eni. Mālie ko e folofola pea ko e konga fakaʻosi ʻa e ʻaho ni, huhuʻi ʻe Sīsū e talanoa ko eni. Manatuʻi ko e talanoa ko eni, ko e talanoa eni Sesalia Filipai. ʻA ia ko Sesalia Filipai, tuʻu ia he fakatokelau ʻo e Tahi Kāleli, ʻi he talalo moʻunga ʻo e moʻunga Heamoni. Vai mo e kiʻi vaitafe. Manatuʻi ko e talanoa mahuʻinga taha ʻo Sesalia Filipai, ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū naʻe fai ki he kau ako, pe ko hai au ʻi hoʻomou lau, pea fai ai ʻe Pita ʻa e tali ko eni, ko koe ʻa e Mīsaia, pea ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e hili ko ē ʻa e tali ʻa Pita ko ia, pea fai kotoa ai ʻe Sīsū e ngaahi akonaki, ʻa e ngaahi konga lalahi ʻe fā, ʻa ia ʻoku tau talanoa ai he ʻaho ko eni. Kae kehe, ko e fakamāʻopoʻopo leva ʻetau ako mei he folofola ʻa e ʻaho ko eni. Tau fakatokangaʻi e ngāue ʻa Sīsū ʻi he konga lalahi ʻe fā ko eni. Kuo pau pē ke fakaai e misiona ia. Konga ʻuluaki. Hoko mai ʻa Sīsū ke tulituli pē ʻene misiona, pau ke fakakakato, ko e ʻuhinga pē ke huhuʻi ʻa koe mo au. ʻIkai toe tōʻohi ʻa Sīsū. Talanoa pē ki ai ʻa Maʻake, ʻalu atu ʻa Pita, pea mo e kau ako, Sīsū, haʻu ki heni ko e kau meʻa eni, ke haʻu ke fai hotau fakamoʻui. Talaange ʻe Sīsū, ʻave au ki he vilisi ko ē, ke u ʻalu ʻo malangaʻi e kosipeli, ko e ʻuhinga ko e meʻa ia naʻa ku haʻu ai ki māmani ko eni. Taau ia e ui, fakatoʻotoʻo leva ke fai ʻa e ui, ʻi ai hotau ngaahi ui ki he māmani ko eni. Fakapapauʻi leva ʻetau moʻui, ʻoku tau tulitulifua ke fai ʻa e misiona ko ia. Tulitulifua ke fai ʻa e ui ko ia. ʻOua toe fakamoleki hotau taimi ʻi he ngaahi matelie ʻo e māmani ko eni. Konga hono ua, pea ko ʻetau fononga ʻi he misiona mo tulitulifua ʻa e ui ko ia, kuo pau ke tau fua kolosi. Ko e kolosi ko ia ko ʻetau tui. Nofo maʻu ʻetau tui ai. Nofo maʻu ʻetau kavenga, mo ʻetau kāpasa folau ke teke ʻa e taumuʻa ko ia ke fakaola, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku ne taki. Pea ko e konga hono tolu, tala mai, pau ke foaki ʻetau moʻui. Foaki ʻetau moʻui ko e ʻuhinga ko e kosipeli, pea ko e fakaʻosi, ʻoua te tau mā he tuʻu e tala e folofola. Fakatokangaʻi, hokohoko lelei pē foʻi konga lalahi ʻe fā ko eni. Hokohoko lelei pē ia, ʻo ʻuni kotoa pē ia ʻi he moʻui, pea mo e fakafeangai e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, kuo pau ke fakakakato ʻene misiona he māmani. Fakatoʻotoʻo, foaki, tau fua e kolosi, tuʻu maʻu ʻetau tui, pea ʻoua te tau mā he talaki e folofola, folofola pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi he māmani ko eni. Ko e ngata pē ia ʻetau ako mei he folofola he ʻaho ni, fakatauange ke aʻu atu ʻa e folofola mo e tāpuaki he ʻaho ni, tokoni ia kiate kitautolu ko e ʻuhinga pē ko e fakamalanga, pe ko e failotu, ko e meʻa tēpū ki he moʻui hotau laumālie, ke tau talia e folofola ʻoku tō hangatonu mei he fofonga ʻofa ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ko ʻetau fononga pilikimi mei he māmani ko eni ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku tau fononga mei ai. ʻE hoko atu pē ʻetau ako pē mei he folofola, muimui mai, subscribe mai ki heʻetau YouTube channel ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke ke keep up to date ki he ngaahi prayers of hope and encouragement, ʻoku ʻi ai e ngaahi gospel music, ʻoku ʻi ai e ngaahi daily devotion, kae ʻumaʻā foki ʻetau ngaahi ako mei he folofola fakauike, fakalotolahi ia, tokoni fakamalanga kiate kitautolu, kae pehē foki heʻetau Facebook pea mo e Instagram, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi devotion fakaʻaho, follow, like mai, ke tau muimui, kae ʻumaʻā poleʻi kitautolu ke tau fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ke ke tāpuekina mai kinautolu ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni, tāpuekina pea mo e polokalama ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, fakalotolahi kimautolu pea mo hono folofola he ʻaho ni. ʻIo, ko ʻemau misiona ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻOtua ʻofa.